Kifer ou bizin kout nou bandrol dan vakwa? Kifer ou bizin fann labou lor la? Les nou met ou bandrol, les dimoun zize, ou fou. E la, mo get zot diskite lot zour. Trwa dimoun lager pou rod tiket pou al labatwar. Hein? Zot lager. Lager kisannla pou mor avan. Isi, mo pa kone ki radies pou fer zot isi. La kot mwa dan vakwa. La mo pou al vakwa la. Mo ena enn pou poz kont mwa, enn tchouchoundal, mo pe dir ou. Ah, soudin. Sannla enn morpion sa. Sa enn vre morpion. An 2010, get mo dir sa premie fwa isi. Mo pa'nn dir sa okenn plas. Kamarad Rihanna Waldorf temwin. Enn tanto nou gagn li dan Kan Fouko. Li pe rod vot individiel tousel dan sertenn lakaz. E lor la, ler ou ekout li koze, ou ekout li lor radio lot zour la, la, li pran ti osi, li pa konn koze sa kouyon. Koumsa, e la, ou pe get so roulman laba la. Toulezour koze kominal. Dan sirkonskripsion. Kamarad Radies inn dir, dan mo sirkonskripsion, ena 28 000 indou, 23 000 mizilman, 7 000 popilasion zeneral. Linite nasional, mo sorti an tet de lis dan sirkonskripsion la. Sa, se lexanp ki bizin done. E mo premie diskour dan parlman kan mo rantre an 2010, mo dir, al Hansard, al gete. Mem nou ti adverser, mo dir, mo ti anvi, dan mo karyer parlmanter, vinn enn parlmanter kouma Rakesh Bhagwan, kouma Arvind Boolell, kouma Dokter Ramgoolam, kouma Paul Bérenger, kom parlmanter dan ladire e dan linite nasional. Mo ti a swet li. Me selman, mwa mo pou okip misie Soodhun. Koson la pa pou tire laba. La, inn avoy mwa Ti Dival, mo dir li koumsa, mo pa dir lot zafer la. Parski si mo dir li, mo ena dimoun santi li ofanse, mo pa pou dir li, mo respekte. Ti Dival. E mwa, dan mo lavi, bab, mo ena enn bon ker, mo ena enn gran lagel. Me selman ti zafer, mo napa manze, mwa. Gro zafer mem. E la, mo aprann, pe tir Adrien Duval dan nimero 15, napa pou met li. Pou avoy enn tret ki vann MMM ki apel Boissézon. Sa ki pe avoy dan nimero 15. Zot kalkile, Ti Dival, mo apel li koumsa, zot kone ki mo pe dir, Ti Dival. Pa pe avoye, pe avoy Boissézon. E pou sanz ankor la. Sak kou pe mete, trouve napa bon, pe sanze. E nou, nou fini kone, kamarad. E sa de parti la kol ansam, ou napa kapav bare 60. Pena bare sa. Pa kapav anpese sa. Balie karo, mo al dan Rivière du Rempart. Ena lasemenn dernier. Fode ou gete. Enn ti reynion. Kamarad Deva, so bann lekip, avek kamarad Minowa, organiz enn ti reynion. Plas pena. Dimoun la, foul. Parski lot kote napa reprezant nanye. Zordi pe vinn prezant ou, dir ou Xavier Duval pe koz minimum vital. Pena laglas dan lakaz, papa, pena laglas kot twa. Minimum vital, to pe koze, nef bann ane to ar nou. Nef bann ane to dan gouvernman, senior minister. To minis finans, to minis povrete, to minis touris. Zordi, to vinn dir minimum vital, to pe vinn vann rev ar dimoun. Kan to ti dan gouvernman, enn shelter se laba pou demande pou bann zanfan martirize 1 milion roupi to pa fouti done. Kan to al Gabon, Lafrik, delegasion ble ar twa, Aurore Perraud, baron, baronn, tou ala to mem. Selman 1 milion roupi pou zanfan malere. E lor la listwar, mwa mo kontan rann a César ce qui appartient à César, mwa. Lizzie Ribaud, Françoise Labelle, asiz ar li dan parlman. Asiz ar li, li pes so latet. Nou pa soutenir nou. Mem mize la koumans leve, zafer la koumans gate la. Nou pa soutenir. Parski dan parlman, mo rekonet, mo dir kamarad Radies koumsa, bann ki ena pe lagel sa. Mo pa soutenir. 1 milion roupi rod ar li pena. 4 milion roupi al dan Gabon, al amize ar Bongo. Aurore Perraud, baron, baronn, limem. Zordi pe vinn dir ou, non, nou program ekonomik, nou sesi, nou sela, pou tir speed camera, pou tir sesa, me kisannla ti asiz dan kabine? To pena dignite? Kisannla nef bann ane ti pe zwir? Pa tomem? Zordi, to vinn prezante koumadir to enn sover lepep, napa rant ladan. Nou kone dimoun napa pou rant ladan. Nou, nou pe get linite nasional. Mo dir, mo repet li, an 2010, nou ti bizin fini fer enn lalians avek MMM. A mon avi, lepizod MSM, a mon avi, sete enn erer. Parski bann klan Jugnauth kan rant o pouvwar, zot konn zis zot lintere. Enn kou rant o pouvwar, 45 milion ale. Deziem kou rant o pouvwar, 143 milion ale. E oumem, si se pou oumem, zordi ou vinn deklar ou, koumadir, ou pli drwat ki, koumadir, zegwi nimero 1. E ou lamson. E ou la. Pa vinn rakont dimoun zistwar, napa pou defann ou lintere sa. Napa. Wi, madam, li pe. Ou get sa pa vinn la bien, sa. Enn zour pou tande. Enn zour pou tande. Li pli danzere ki Soudan sa. Soudan enn skorpion mem. Pli danzere ki Soudan. Zot konn zis zot lintere. Zot konn zis enn sel zafer, paysa. Kas. E zordi, swa la kler. Mo pa kone si mo pou gagn lokazion dan kanpagn elektoral revinn dan Bola Sin Roze. Mo bizin get enn tipe mo kartie laba, parski ena Tazar, ena Sanpie laba osi. Me selman mo lapel isi, se ki fer listwar ansam avek nou. Les nou konstrir sa pei la pou nou zanfan, pou nou tizanfan. Rajesh Bhagwan pa bizin plas depite, kamarad Quirin, kamarad Kidjon, pa bizin tousala. Zot bann dimoun inn fini, inn reisi zot karyer. Zot inn reisi zot viktwar. Zot inn depase sa. Zordi Travayis, MMM, Paul Bérenger, Navin Ramgoolam, inn vinn enn sel parski nou kontan nou pei. Parski nou anvi devlop pei la. Parski nou anvi ki sa reform elektoral la reisi. E mo dir li, istorik, zame pa finn ena kot nou pou reisi gagn Paul Bérenger Premie Minis dan enn gouvernman sef dorkes pou inplimant bann proze, pou fer devlopman la kontigne. Kot mem moman, ou gagn Navin Ramgoolam, Prezidan Larepiblik, avek so bann pouvwar, Travayis, MMM mars ansam pou nou fer pei la devlope. Napa get panie krab pou vinn rakont ou enn paket zafer. La sa trak kamarad Rajesh pe dir la pou kontigne, pe met trak lor Rajesh Bhagwan. Me pa zis so lame ki apel krokodil, so lekor li krokodil, li sa, pa pou tous sa, pa kav touse sa. Ou get li? Hein? Me mo pe dir sa devan so madam avek so tifi ki la, ki nou salie. Hein? Sa, solid. Karapas for, abitie lager, solid. E nou, nou bizin dimoun koumsa. Ou bizin dimoun ki ena lanbision politik, ki anvi fer enn karyer politik, me ki kontan so pei osi, ki ena enn vizion pou so pei, ki anvi, mo osi kan mo ti amenn CV, mo ena mo manier dan mwa, mo ena mo febles dan mwa, me selman mo ti krwar dan sa ki mo ti fer la. Zafer, zafer, nou vinn enn sertenn kiksoz pou nou kapav ameliore sa lekip la, avek Paul Bérenger, Navin Ramgoolam alatet pei. Nou kone devlopman pe vini. Nou kone modernite pe vini. E sa se deziem laliny dan nou slogan pou enn pei modern. Ou pei bizin modern. Ou pei bizin kontign avanse. Somaz, se enn preokipasion ki nou bizin gete. Boukou dosie inportan pe atann nou. Nou napa kapav rat sa bis listwar ki pe amenn nou ver modernite, ver linite nasional. E mwa, mo lapel, se ankor enn fwa, tou kamarad travayis reini deryer sef de fil isi, dan Beau Bassin Rose Hill, ki kamarad Rajesh Bhagwan. Tou dimoun bizin reini, bizin ini deryer li, parski kamarad Rajesh, sa la mo pe dir li isi, li pa pou kapav pas tou so letan isi. Nou pou bizin li lezot plas. Nou pou bizin so koudme dan 20 sirkonskripsion. Zot pou bizin bann kamarad travayis asir travay la isi pou ki Rajesh kapav libere al lot kote. E mwa, mo pena dout, mo rantre, mo trouv 3-0 lot kote dan nimero 20. Partou kot mo pe ale, bann la pe met sa lafis la partou. Dan Ranpar, dan dan nimero 18, dan nimero 15, 3-0, 60-0, nou